Şiirniñ adı Ayneci tilki. Yazdı Eyüp Dermenci. Bir kün hornaz tilkiçik ve tikenli kirpiçik sözleşeler ketmege, dağlar boyu kezmege. Kete-kete kezeler, etrafqa köz eteler, bir şeycik şırt etkende, kirpi soray, Ya o ne? Ne olacaq, dey tilki, ya bir quştır, ya çirki. Ayda diñle baqayıq, avcı olsa qaçayıq.